Conocer los voltajes de una tarjeta electrónica es lo más importante al momento de reparar cualquier equipo electrónico. Por este motivo, te compartimos los voltajes más importantes de una mainboard de un televisor marca LG. Si el contenido de este video te sirve, por favor dale like y suscríbete para que sigas recibiendo este tipo de información y puedas realizar tus reparaciones de manera rápida y sencilla. Empecemos. Esperamos que este contenido sea de mucha ayuda para ti. No olvides suscribirte y compartir. Nos vemos en el próximo video. ¡Muchas gracias!